Shwmai, siwr i chi, a chroeso nôl i ni, nôl ar gyfer blwyddyn ysgol newydd. A os mae popeth yn gweithio'n iawn heddi, gai sioc enfawr, achos fi wedi'n cofio fel i wneud popeth dros y haf. Sa'n cofio fel i ddanfon e-bost, sa'n cofio fel i wneud gwers i byw, ond fi'n credu bod ni'n mynd i fod yn iawn. Croeso nôl i chi, i ni ma heddi ar gyfer gwers fyw, croeso nôl ar gyfer Adobe Express. Nawr te, fel arfer, ond fi'n gweud fel arfer, felly bod rai ohonoch chi'n ymuno gyda ni am y tro cyntaf erioed heddi, felly os i chi newydd, croeso enfawr i chi. Ond, fel arfer, rhowch wybod i ni pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni heddi ar y ffrwd fyw. Felly, athrawon yn unig ysgolwch yna, nid disgyblion, athrawon, os allwch chi ddanfon neges i fi, allwch chi roi sylwad, comment ar y ffrwd ar YouTube, neu ar y ffrwd streamiad, neu os mae'r ddoi beth na'n amhosib, y croeso chi ddanfon e-bost atau a allwn ni ddweud siwmai i'r ysgolion sy'n ymuno gyda ni. Gobeithio bod chi gyd wedi mwynhau'r haf a bod chi yn hapus i fod nôl yn yr ysgol. Right, nawr te, dewch i ni gael bwrw mlaen yn syth. Wel, heddi bydd angen bod chi wedi mewngofnodi i Adobe Express trwy hwb, wrth gwrs. A hefyd bydd eisiau tab arall ar agor yno chi gyda'r dudalen heriau. Nawr, mae URL ar gyfer y dudalen heriau yn sgrolio ar waelod y sgrin fan hyn nawr. Felly, llwch chi agor hwnna lan drws nesa i'ch dudalen Adobe Express. Roet, dewch i ni gael mynd mewn te i reolau arweinwyr Adobe Express. Nawr, mae rhain yn newydd le ni. Y reol gyntaf, mae hon yn ars yr un peth. Mae croeso i chi staff i oedi'r fideo yma os oes angen. Os ych chi'n teimlo bod fi'n mynd rhy gyflym ar y weithgaredd a bod y dosbarth angen ychydig mwy amser i orffen rhywbeth, mae croeso i chi wasgu pause, ble bynnag i chi'n gwylio hwn i oedi fy fideo i cyn cario mlaen gyda'r weithgaredd. Hefyd, mae yna ddwy weithgaredd, a mae croeso i chi fel ysgolion i falle just gymryd ran yn y weithgaredd gyntaf a wedyn gadael ni hanner ffordd drwy'r ffrwd fyw. Mae nifer ysgolion yn neud na weithiau hefyd. Nawr, yn gweud hynny, fi yn mynd i fod yn mynd nôl ymlaen rhwng y porwr, felly reina o chi sy'n ar Chromebook neu laptop, PC, Mac, beth bynnag, byddwch chi'n gallu dilyn fy sgrin i fyna, ond wedyn byddai hefyd yn neidio draw i'r iPad, felly bydd na amser ychwanegol gyda chi fyna pan fyddai'n mynd nôl ymlaen i'r iPad. Yn dweud hynny, mae'r iPad wedi cael diweddariad enfawr dros yr haf, a nawr mae'n debyg iawn, hynod o debyg i beth ni'n gweld ar y porwr. Right, yr ail reol yw, dyma fe fan hyn, tystysgrif i bawb. Ar ddiwedd y sesiwn, athrawon fyddai yn danfon e-bost mas i chi le fyddwch chi'n gallu argraffu tystysgrif i bob disgybl sydd wedi cymryd ran ar y sesiwn heddi. A wedyn, y trydydd reol, hwn yw'r un newydd. Nawr, llynedd o'n i'n danfon gwobre bach mas i ysgolion fel pensil, a Pritsticks a rhywbeth fel yna. Le ni wedi mynd yn fawr gyda'n gwobrau. Gallwch chi weithio tuag at hawlio parti pizza i'ch ysgol gyfan chi. Pawb yn yr ysgol. Iawn? Yn ystod y flwyddyn fyddwn ni yn gwneud sesiynau fel hyn gyda gweithgareddau ychwanegol hefyd ar gyfer plant iau yr ysgol, a wedyn wrth i chi gymryd ran mewn gweithgaredd ysgol gyfan, os newch chi hwnna 2 gwaith, mae hwnna'n parti pizza i bawb yn yr ysgol. Wowzers. A fyddai'n dod draw i checo bod y pizzas wedi cyrraedd, a just checo bod nhw yn blasu'n oce. A allwch chi wneud hwnna, gwybod nhw weithio chi moyn mewn blwyddyn. Allwch chi gael parti pizza bob tymor os ych chi moyn. Felly bydd mwy o wybodaeth amdano hwnna yn dod mas ar yr e-bost i chi staff. Nawr, yr unig ffordd i chi mynd i gael yr e-bost na'r staff yw os ych chi wedi cofrestru ar gyfer y sesiwn yma nawr. Felly, os ych chi heb gofrestru, newch yn siŵr bod chi yn neud hynny reit nawr, allwch chi fynd i arweinwyr.express.cymru i gofrestru staff ar gyfer y sesiwn yma sy'n mlaen reit nawr, a gewch chi'r e-bost wedyn gyda'r tystysgrifau a hefyd gwybodaeth am sut i gasglu'ch pwyntiau i ennill y parti pizza. Mae hwnna'n gyffroes iawn. Right, iawn. Mlaen yn ni de, i'r
weithgaredd, felly dyma ni. Dewch i fi gael dangos fy sgrin i chi. Os rhywun wedi gweud tro mai? Na, sneb wedi gweud tro mai to. Pawb yn rif isi fan hyn yn mewngofnodi fi'n credu, a cofio i cyfrinau'r hwb siwr o fod. Right, dyma fi te, fi wedi mewngofnodi i Adobe Express, a dyma'r dudalen cartref. Nawr, mae eisiau bod fi'n defnyddio Express yn Gymraeg, felly os mae'ch Express chi'n Saesneg, fel mae fy un i ar y foment, na gyd sy'n eisiau chi wneud i newid draw i'r Gymraeg, yw clicio ar yr avatar, cylch yn y cornel top ochr dde, drws nesau'r glwch, a mewn yna, welwch chi fotwm sy'n dweud settings, y gogen, y cog fan hyn ar gyfer settings. Os ych chi'n agor hwnna lan, ych chi yn gallu newid wedyn yr iaith o English United States i Cymraeg Deyrnas Unedig, cau'r ffenest na lawr, a mae hwnna wedyn yn newid popeth draw i'r Gymraeg. Right, dewch i ni gael sôn am yr iPad yn sydyn de. Nawr te, dewch i ni gael gweld, sgwlwch ar hwn. Ie, nagwyn edrych yn debyg. Mae'r app ar yr iPad nawr yn edrych yn bron o bod yn union yr un peth a'r app ar y porwr. A fel chi'ch chi weld hefyd, beth sy'n newydd yw mae fe ar gael yn Gymraeg i ni nawr. Oedd yr hen app ddim ond ar gael yn Saesneg. Os ych chi yn moyn defnyddio'r app iPad yn Gymraeg, dych chi ddim yn newid trwy'r gosodiadau fan hyn fel i chi ar y porwr. I chi'n gorfod, na i ddangos i chi'n sydyn, mynd i'ch settings i'r gosodiadau ar yr iPad i hunan. Wedyn, os newch chi chwilio am language, mewn fan hyn, language and region, chi'n gweld i fi wedi ychwanegu Cymraeg a llusgo fe i'r top fyna. Unwaith chi'n neud hwnna, bydd Express yn automatic yn gweithio yn y Gymraeg. Iawn? Right. Draw fi te, felly dyma ni fi ar Express. Ar gyfer y weithgaredd yma, i ni yn mynd i ddechrau bant gyda graffeg, maint poster arferol. Felly chi'n gweld y deilsen werdd ar eich dangosfwrdd fyna yn y cornel top ochr dde. Cliciwch ar y deilsen werdd creu graffeg. A dyma fi'n agor y golygydd. A fi nôl ar dei'r porwr. Dyma ni, a fi'n ei wneud yr un peth. Fi'n ei glicio ar y deilsen werdd fan hyn creu graffeg. A mae hwnna fi'n ei agor golygydd Adobe Express lan. Right, nawr te, y dudalen heriau. Nawr, mae eisiau dudalen heriau yna chi. Achos mae hwnna'n mynd i esbonio ni beth ni'n mynd i fod yn neud heddi. Nawr, os ych chi ar iPad, allwch chi agor eich camera, a allwch chi sganio'r cod QR sydd ar sgrin nawr. Neu, os ych chi ar Chromebook neu laptop neu beth bynnag, allwch chi agor tab arall drws nesa i Adobe Express, allwch chi deipio yr URL yma i fewn. bit.ly// Express Croeso 24. Mae fyna ar y bwrdd. Mae hefyd dal yn sgrolio ar y gwaelod fyna. Chi agorwch hwnna i fyny drws nesaf. Chi'n gweld lan ar y top fan hyn, mae da fi Adobe Express ar agor fan hyn, a wedyn mae da fi'r dudalen heriau ar agor drws nesaf iddo fe. Iawn, os i fi'n sgrolio lawr, fe welwn ni, ni'n mynd i fod yn gweithio ar ffeithlyn amdana fi heddi. Ni'n siŵr bod chi wedi bod yn gwneud rhywbeth tebyg i hyn yn barod, ond ni'n mynd i wneud un digidol, ni'n mynd i fod yn defnyddio deallusrwydd artiffisial, ni'n mynd i defnyddio AI i gynhyrchu delwedd, a yn yr ail her wedyn, ni'n mynd i fod yn ychwanegu animeiddio i hwnna, gyda throslais hefyd, gyda llais chi yna fe, roi trac cerddoriaeth addas na, a ni hefyd felly mynd i animeiddio am felly beth arall hefyd. Felly, digon o hwyl heddi, ond sgiliau digon rwydd i ni, achos fi'n siŵr felly bod rai o'ch chi'n defnyddio Express am y tro cyntaf heddi o bosib. O, fi'n credu bod ni wedi cael ein sylwad cyntaf trwyddo. Dewch i ni gael gweld pwy sy ma. O, pwy sy na, ond fe i hun. Dom Trainer, pawb nôl wan. Fe a'i wan. Wel, mae e'n dod o Lerpwl, felly newn ni faddau fe am y wan. Diolch i ti, Dom, am y sylwad na. Right, dewch i ni gael bwrw mewn iddo fe'n syth te. Felly, a i nôl i Express fan hyn.
i ddechrau adeiladu ein ffeithlyn amdana fi. Right. Nawr te, yn gyntaf, mae eisiau i ni i dorri'r dudalen yma yn ddwy rhan. Felly, yn gyntaf mae eisiau chi ddewis lliw cefndir. Nawr, allai lliw'r cefndir fod yn un o'ch hoff liwiau chi, neu allai fe fod yn un o liwiau'r ysgol efallai. Iawn, felly cliciwch ar lliw'r cefndir ar y top. A wedyn, allwch chi fynd i mwy o liwiau lawr fan hyn, clicio ar y gwimplen fan hyn, mwy o liwiau. A allwch chi ddewis fan hyn wedyn, lliw i chi moyn fel cefndir. Dwi'n mynd i fynd am y glas golau hyfryd yma, dwi'n meddwl. Ie. Yeah. Iawn. Nawr, unwaith i ni wedi gwneud hynny, i ni'n mynd i ychwanegu petrial i dop y dudalen ar gyfer yr adran sydd ar y top. A fyddai'n symud draw i'r iPad ar ôl wneud hwn, a wneud e eto. Felly, os ych chi dal yn sorto'ch lliw cefndir mas, bydwch fo'n i gewch chi bach o amser na'r pan a fi draw i'r iPad. Right, nawr, i ychwanegu petrial lliw, na gyd sy'n eisiau fi wneud yw clicio ar elfennau ar yr ochr chwith. Elfennau ar yr ochr chwith. A lan o'r top, dwi'n mynd i sgrolio draw i siapiau. Chi'n gweld fyna yn rectangles y petrial yma fan hyn. Mewn a fe. Yn yr un ffordd nawr, dwi'n mynd i ddewis lliw ar gyfer y petrial. Chi'n gweld dwi'n defnyddio'r dolenni yma ar yr ochr ac ar y gwaelod i lenwi'r lled. A dwi'n dyfalu pa mor dal mae angen i hwn i fod. Rhywbeth fel yna felly. Llwn ni newid hwnna wedyn. Er mwyn newid lliw y petrial, cliciwch ble mae'n dweud llenwi ar yr ochr chwith fan hyn. A gewch chi'r un ddewislen. Chi'n gweld mwy o liwiau. Allwch chi ddewis lliw gwahanol wedyn ar gyfer yr darn uchaf yma. I fynd am un o'r rhain. Rhywbeth fel yna. Hyfryd. Chi, dywyswch eich hoff liwiau neu lliwiau'r ysgol, mae e lan i chi. Right, fi'n mynd i neidio draw i'r iPad nawr a wneud yr un ddau gam na. Felly, cymrwch eich amser os oes angen enw chi. Le ni ma de? Le mae'r iPad? Dyma fe. Dyma fi. Fi ar yr iPad, os chi'n cofio nes i wasgu ar yr delsen werdd na creu graffig a'i fi mewn fan hyn. Wel, chi'n gweld, mae'n debyg iawn yn dweud i beth ni'n gweld ar y porwr. Ar y top, mae'n dweud lliw'r cefndir fyna. Tapio ar hwnna. Dewis mwy o liwiau. Dyma ni. Na i wneud yn wahanol ar y ddau ddyfais, ar y porwr ar yr iPad fel, bod bethau'n bach yn wahanol yma. I am lliw. I am liwiau. Ysgol gyfagos i fi fan hyn, fi'n credu. I am hwnna fel y cefndir, a wedyn dwi'n mynd i ychwanegu'r petrial. Felly os chi'n cofio'r petrial, dwi'n tapio ar elfennau ar y chwith. Sgrolio draw i siapiau, a dyma'r petrial fyna. Tapio'r petrial, a wedyn allai newid y lliw llenwi. Dyna fe. A nawr allai lusgo hwnna lan, a defnyddio'r dolenni ochr na i ail feintio'r petrial. I roi'r strap lliw na ar draws top y dudalen. Iawn, popeth yn iawn, fi'n mynd i neidio nôl i'r porwr te ar gyfer yr adran nesaf. Reit. Iawn. Nawr, ni'n mynd i ychwanegu testyn nawr. Felly, cliciwch ar testyn. A wedyn ychwanegwch eich testyn, y botwm glas ar y top fan hyn. Nawr, mewn fan hyn, mae eisiau i ni i ddweud amdano chi. Felly, os chi'n edrych ar y dudalen heriau, chi'n gweld, mae da fi yr brawddegau yma. Fe enw i yw, rydw i ymlwyddyn, a wedyn rwy'n byw yng. Nawr, cofiwch, gyda rwy'n byw yng, bydde angen bod chi... efallai'n treiglo fan hyn. Byw yn, neu byw neu byw yng. Iawn? Felly, falle bod eisiau chi wirio hwnna gyda'ch athrawon. Right, felly fel i ni'n neud hwnna, wel, mewn fan hyn, dwi jyst yn dechrau teipio. Fy enw i yw. Fy enw i
yw, a wedyn dwi'n mynd i roi fy enw, ac y talnod llawn. Dwi'n mynd i symud lawr i'r frawddeg nesaf, felly dwi'n mynd i wasgu ar return, gwasgu enter ar y bysellfwrdd, symud lawr y linell nesaf. Rydw i mlwyddyn, wel, chymod, licen ni yn gweithio mas pwy flwyddyn fydden ni yno nawr, os bydden ni dal yn yr ysgol. Felly, na i ddweud celwydd, a dweud bod fi ym mlwyddyn 5. A talnod llawn. A wedyn, dwi'n mynd i wasgu enter, return, i fynd lawr i'r linell nesaf eto. A wedyn, rwy'n byw yng Nghaerfyrddin. Nghaerfyrddin. Iawn. So treiglad trwynol ond yn un o fanna, fy ffrindiau. Treiglad trwynol. Cypyda gybyda. Sy'n treiglad trwynol. Right. Nawr te. Fi'n ni symud hwnna i'r ochr, achos mae eisiau lle yna fi ar gyfer y teitl. Chi'n gweld allai newid maint y ffont fyna, ond hefyd mae eisiau dewis ffont addas. Dwi'n meddwl bod y lliw ffont na yn ddi yn gweithio. Os mae lliw top chi fan hyn yn un tywyll, falle bod e'n mynd i helpu chi newid lliw eich ffont i fod yn wyn, efallai. Iawn? Felly, newch yn siŵr bod chi'n darllen y testyn yna'n ddigon hawdd. Os oes angen newid lliw y ffont, mae lawr fan hyn ble mae'n dweud llenwi, a lle chi newid ei fod yn wyn yr enghraifft os ych chi a chefndir tywyll fyna. Nawr, dwi ddim yn hoffi'r ffont Source Sans yma, felly dwi'n mynd i chwilio am ffont arall, neu allech chi ddefnyddio y ffontiau a argymhellir hefyd, i weld os oes rhywbeth fan hyn. A dwi'n licio'r rhain, achos chi'n chi gweld y rai sydd yn edrych yn fwy clir a sy'n hawdd i'w darllen. Wrth sgrolio'n weddol gyflym trwyddyn nhw, chi'n chi gweld pa rai sy'n glir a pa rai sy'n ddim. Enghraifft, dyw hwnna ddim yn glir o gwbl ydw e. Mae hwnna'n glir neis. Mae hwnna'n glir neis. Felly, sgrolwch trwyddo a dewiswch ffont i chi yn meddwl sydd yn glir i'w ddarllen. Fi licio hwnna. Na fe? Right, fi'n mynd i fynd draw i'r iPad nawr te i wneud yr un cam. Felly, cymrwch chi'ch amser os chi dal yn teipio. A thrawon, os gewch chi gyfle, gwedwch siwmai i ni, gwedwch helo, naill ai ar YouTube, neu ar StreamYard, neu mae croeso i chi ddangofan e-bost draw ata i, os ydyn ni'n moyn neu na. Right. Dwi ddim weithiau yn pobl yn danfod negeseuon i fi ar Twitter, ar X, neu ar Facebook yn ystod y ffrwd fyw, a sa'n gweld rheina. Achos mae hwnna'n ormod o bethau gael ar agor. Right. Draw i'r iPad te. Dyma'r fi ar yr iPad, a dwi'n mynd i glicio ar testyn, a'r botwm glas mawr ar y top fyna, ychwanegwch eich testyn. Iawn. A mae hwnna'n eitha bach yn dweud, na i ddefnyddio misedd nawr, dwi'n pinsio i fewn fan hyn i fi gael gweld hwn yn gliriach. Right. A chi'n bod beth, nawr byddai'n syniad da i symud hwnna lan hefyd i'r top. Felly, i pinsio, a symud hwnna lan i'r top. Na fe. Right. Wel, pethau bach o wahanol ar yr iPad, nid nhw. Dim bach. Le ti'n mynd? Right de. Fy enw i yw. Teipiwch eich enw. Iawn. A wedyn, return i ddod lawr i'r un nesaf, a wedyn, beth oedd e? Rydw i ymlwyddyn. Pip. Allech chi weid pa ysgol chi yn ofyd, os chi eisiau fan hyn, allech chi ychwanegu fwy o wybodaeth. A rwy'n byw yng Nghaerfyrddin. Wps. Ysges i tapus i ffwrdd fyna. Nghaerfyrddin. Talno llawn. Wedi benni. Right, font. Dewch i ni gael dewis font. Felly, a i fynd mewn i'r ffontiau argymhellir eto. Chi'n gweld mae'r iPad nawr yn ymddwyn yn debyg iawn i'r porwr, yn dwi? Sy'n hyfryd, achos
oedd yr hen app yn wahanol iawn i beth o'n i'n gallu gwneud ar y porwr. Hwna, dwi'n meddwl, ie. Dyna ni. Wps. Iawn te. Nesaf, i ni yn mynd i fod yn rhoi teitl i'n taflen. Felly, cyn wneud hynny, mae werth i ni i enwi ein prosiect. Felly, nôl y fi'r porwr. Dyma fi'r porwr. A dewch i ni gael enwi'r prosiect. Felly, lan ar y cornel chwyth le mae'n dweud heb deitl. Clicio mewn yna. Dileu hwn i gyd. Pwrdd ati. A wedyn teipio amdana fi. Amdana fi. Medi 2024. Gret, right, a dyna'r teitl. Chi'ch chi weld fan hyn yn yr enghraifft amdana fi fan hyn, mewn ffont mawr cryf. Felly, i ni'n mynd i ychwanegu testyn eto wrth gwrs. Felly, cliciwch ar testyn. Ychwanegwch eich testyn. A mewn fan hyn, just teipiwch amdana fi. Amdana fi. Nawr, ar gyfer hwn, allwn ni gael ffont sy'n anoddach i'w ddarllen, achos mae'n teitl yw hwn, mae'n mynd i fod yn fawr, felly dim rhaid i chi gael ffont môr glir y tro yma. Mae ffontiau teitlau yn gallu bod yn rhaid tyma bach fwy addurniadol. Iawn, felly mae'n lan i chi. Fi'n eitha licio hwnna'r un sy'n edrych fel llaw sgrifen. Felly dywyswch ffont fan hyn, felly sydd yn dangos eich personoliaeth chi. Allwch chi fynd trwy'r rai argymhellir, neu allwch chi glicio lawr, sgrolio drwy'r ffontiau fel dwi'n ei fan hyn. Iawn, felly dywyswch ffont i chi meddwl sy'n adlewyrchu eich personoliaeth chi. Nawr te. A dyma ble i fi wastad yn cymryd gormod o amser, achos fi'n dwlu sgrolio drwy ffontiau. Felly ni'n neud hwn drwy'r dydd. Ffili penderfynu nawr. Come on, Jones. Penderfynu gloi. Penderfynu. A fi dwi'n mynd i fynd am hwn, dwi'n meddwl. Ultra regular. Yeah, great. Nawr, be dwi'n mynd i wneud yw, dwi'n mynd i gynyddu maint y testyn yma, ond hefyd dwi'n mynd i wthio'r i lawr y linell nesaf. Nawr, allan ni wedi defnyddio'r return fyna i symud lawr, allan ni. Ond allan i ddefnyddio'r ddolen ochr yma, y dolen hir, i wthio y linell ar draws, fel hyn. A chi'n meddwl beth, dwi ddim yn moyn bod wedi canoli, fi moyn bod yr i draw i'r chwith, achos dwi'n mynd i gael saith, dwi'n mynd i gael arrow yn cyrlio i ffwrdd o hwn. Felly, i newid yr alunio, chi'n gweld mae yna fotwm alunio fan hyn ar y chwith. A dwi eisiau alunio i'r chwith fel la. Dyma ni. Amdana fi. Ie. Rhywbeth fel na. Gret. A wedyn, os oes angen i chi leihau y testyn yma, allwch chi wneud hwnna, shift o fe draw. Nawr, chi'n sylwi fan hyn nawr, i fi'n dechrau gweld falle bod yr petrial melyn yma sydd fi ar y top. Chydig rhy fawr, felly allai nawr, felly allai hau hwnna. Ie, dyna fe. Gwych. Nawr, y peth olau fi'n mynd i wneud fan hyn yw newid lliw y ffont yma i liw arall dwi'n hoffi. Iawn? Felly eich trydydd hoff liw. Os mae'n un sy'n gweithio neis gyda'r ddau sydd â chi'n am barod. Felly rhywbeth fel hyn, dwi'n meddwl. Ie, lyflu. Iawn. Dyna fe amdana fi ar y daflen. Dych chi gael yn draw te i'r iPad a dilyn yr un camau. Dyma fi ar yr iPad. Felly dwi'n mynd i wasgu ar testyn. Ychwanegwch eich testyn. Teipio amdanaf i mewn yna. Right. Nawr te, dewch i ni gael symud hwnna lan. A dewch i ni gael cynyddu'r maint. Gwthio hwnna lawr i linell arall, just fel yna. A wedyn newid yr alunio i'r chwith. A nawr mae eisiau ffindo ffont. Gyda tyma bach o personoliaeth iddo fe, dwi'n meddwl. Beth am hwnna? Ie, gret. Amdana fi. Hyfryd. Right. Eisiau hwnna i ddod lawr tym bach. Mae eisiau'r ffont yma i fynd bach yn llai. A dod lan i'r ochr. Whoops. Sy'n rhan yma. Dyma ni. Right. A wedyn nawr allai i leihau maint y box top. Hyfryd. Right. Lliw. Lliw y teitl. Whoops.
Sy'n digwydd fan hyn? Lliw y teitl. Right, nawr, tap ar hwnna. A dwi wedyn yn mynd i llenwi mwy o liwiau a dewch i fi gael dewis lliw sydd yn cyd-fynd gyda'r palet yma sydd â fi. Ie, hwnna dwi'n meddwl. Neu hwnna. Ie, mae'r brown na gweithio neis. Iawn te. Right, mlaen â ni. Aha! Wel, diolch yn fawr, Mr Tipledi. Bore da, blodyn. Siomai, flodau, draw fyna, rown y cornel. Yn fy ysgol gyfagos yn ysgol Lerwen. Siwr i chi, ffrindiau, draw fyna. Bore da, blodyn. Right, diolch am hwnna. Dewch i gael fi'n blodyn esbel. Right, dewch i ni gael edrych te ar yr adrannau i ni moyn ar hwn. Nôl â fi i'r porwr. A beth sy'n eisiau na fi te nawr yw, mae eisiau 1, 2, 3, 4 bocs yna. Un ar gyfer hunan bortread, i ni'n mynd i ddefnyddio AI i gynhyrchu hwnna. Deallusrwydd artiffisial i greu hwnna. Un arall ar gyfer fy hoff bethau. Un arall ar gyfer uchafbwynt yr haf. A un arall wedyn beth i fi'n edrych ymlaen ato fe yn y flwyddyn ysgol sydd i ddod. Iawn, pidwch a gweud dwi'n edrych ymlaen i pasio prawf gyrru pan i fi'n 17. Iawn, beth i'n edrych ymlaen iddo fe yn y flwyddyn ysgol yma. Right, felly 4 bocs. A chi'n gweld, mae pob un o'r bocsys yma, mae amlinell o amgylchau yn yr un lliw a'r teitl na lam yna. Felly, os chi'n gallu ail ddefnyddio lliw sydd â chi'n barod, mae hwnna'n mynd i wneud eich dyluniad chi yn well. Os ni'n ail ddefnyddio lliwiau, mae e'n creu dyluniad mwy effeithiol. Reit, dewch ni gael creu'r bocsys yma te. Er mwyn creu'r bocsys yma, mae eisiau ni fynd i elfennau. A i ni'n mynd i ddod o hyd i hwn o dan siapiau eto. A chi'n gweld yn yr rectangles, yr un cyntaf yma, mae e'n rhyw fath o petrial gyda corneli crwn. Iawn, petrial a corneli crwn. Rounded rectangle, maen nhw'n galw fe'n Saesneg. Neu, mae rai pobl, fi wedi clywed, yn galw hwnna yn squircle, sef square a circle wedi cyfuno, squircle. Felly, lle ni galw fe'n sgwylch, lle ni? Sgwar a cilch. Sgwylch, na fe, gair newydd eddi. Felly, dewch mewn a sgwylch, a nawr i mynd i newid lliw y sgwylch i gael tu fewn yn wyn a'r border yn un o'r lliwiau sydd ni'n barod. Felly, i fi, yr lliw, sa'n nhw'n gwybod pwy liw i fi'n alw hwnna, porfforish yw'r un sy'n ei fwy o synwyr i fi. Neu allech chi ddefnyddio'r lliw sydd chi ar y petrial yma yn y cefn, lan i chi. Iawn, ond ni moyn ailodrodd lliwiau. Roed, felly'r llenwad i'r petrial yma, y sgwylch, yw gwyn. Felly, clicio'r llenwi dewis gwyn. A wedyn, y border, i fi mynd i fy mewn fyna, a sgrolio lawr a ffindo'r un lliw. Dyma fe fan hyn. Hyfryd. Allwch chi gynyddu trwch y border, os ych chi eisiau. Cwla lawr, dim gormod. A hefyd, pa mor grwn i chi moyn y corneli i fod? Ydw chi moyn yn sgwar, yn gylch, neu'n sgwylch. Right? So, dylwn ni ddim chwerthin ar jokes yna, dwi'n ddim yn beth da i wneud, ond oedd hwnna'n un eitha da. Right, felly dyna fy siap cyntaf fi, ar gyfer yr hunan bortread. Gwybod trwch y bordo yna bach yn rhy grif. A nawr, i fi mynd i ddyblygu hwnna, clicio ar y botwm dyblygu, draw o fe, a chi'n gweld nawr allai newid maint yr siap yma. Dyna ni. Rhywbeth fel hyn sy'n eisiau ni, a un to, a mae gall hwn ddod lawr i'r gwaelod fel hyn. Right. Dwi'n meddwl bod border yr un gwaelod na chydig yn rhy drwchus. Chi'n meddwl lawr o hwnna. Iawn, dyna ni. Felly chi'n creu'r 4 bocs yma ar gyfer ein gwybodaeth. A'r unig un sy'n bwysig rili yw'r un sy'n mynd i ddal eich hunan bortread chi. Mae eisiau bod hwn ar i fyny.
fel portrait orientation. Right, iawn. iPad, amser iPad dwi'n meddwl. Draw o fi i'r iPad. Dyma fe, iawn. Felly dwi'n mynd i fynd i elfennau, siapiau, a dyna fe fyna yr petrial gyda ochrau crwn. Mewn o fe. Dwi eisiau llenwad i fod yn wyn a'r border i fod yn yr brown yna sydd â fi ar gyfer amdano fi, dwi'n meddwl. Ie. Fe. Dyna lan y trwch y border. Wps, dim gormod. Hyfryd. A nawr, dewch i fi gael hwpa hwnna'n i le. Rhywbeth fel hyn. A jyst wneud yr un broses nawr. Dyblygu, dyblygu, dyblygu. Dyblygu. Hyfryd. Dyblygu. O, byddais. Dyna ni. A dyblygu. A ailfeintio'r ein fel bod ni'n llenwi'r dudalen. Nawr, mae yna fwlch dy fi fyna, ond oes e, ond chymod, falle byddai'n ailfeintio'r bocsys yma eto, a hefyd mae labeli gyda fi ddod yma hefyd. O, pwy sydd â fi fan hyn? Mae rhywun yn gweud, helo, croeso nôl o ddosbarth Branwen, Ysgol Jones, siwr i chi, dosbarth Branwen, lawr fan a'n San Clair, lawr ar hewl, lawr ar A40. Croeso mowr i chi, ffrindiau o ddosbarth Branwen, Ysgol Jones. Siwmai, diolch am eich sylwad chi fyna, Miss Griffiths. Dewch a'ch sylwadau mewn, ffrindiau, fel bod ni chi cael whoops. Right, nawr e. Beth ni'n ei nesaf? Right, mae eisiau ni labelu rhain. Nôl i'r porwr. Nôl i'r porwr. Dyma fe. Right, testyn eto. Chymo beth, fi'n mynd i ddefnyddio'r testyn yma. Fy enw i yw. Achos dyna'r ffont. Sy'n dy fi mewn yna. Fy enw i y. Fy enw i yw. Dyna ni. Right, fi'n mynd i ddyblygu y testyn yma. Iawn, achos fi moyn y ffont na. Fi'n mynd i newid y lliw, ond dyna'r ffont i fi eisiau. Felly dwi'n mynd i glicio mwy a dyblygu. Dyma ni. Right, dych chi'n gael symud yna lawr. Mae e tu ôl, chi'n gweld, mae'n pipo fyna tu ôl y siap. Nawr, os mae e wedi gwneud yr un peth gyda chi, siwr fod bod e, mae eisiau'r testyn a ddod i'r blaen. Felly chi'n gweld yr ochr dde yn eich stac heinau. Mae eisiau llusgo hwnna lan i'r top. A ni. Neu fyddwn ni ddim yn ei weld e. Right, nawr te. Yr un cyntaf fan hyn yw fy hoff bethau. Felly, jyst dywyswch y testyn yma i gyd, neu jyst chiwch chi ddileuau i gyd fel yna. A fy hoff bethau. A wedyn, ar ôl hwnna, rhowch felly... Sori. Fi'n zoomo mewn yn y ffordd anghywir fan hyn. Felly, rhowch ellipsis, 3 dot fyna. Fy hoff bethau. Dyna ni. Ie, licio hwnna. Nawr, dyma ble ni'n mynd i wneud e'n wahanol. I ni'n mynd i ychwanegu siap i hwnna. Iawn. Felly sgroliwch lawr. A gyda'r blwch testyn wedi ddewis, sgrolio lawr. I le mae'n dweud siap. Wel, mae'n ychwanegu siap i fi nawr. A dwi eisiau newid lliw y siap na. Lliw llenwad y siap. I'r un lliw a'r fframen sydd â fi. Sef hwnna. Gret. A wedyn y testyn, wel mae eisiau'r testyn i fi i fod yn ole. Nawr, falle i chi bod e'n iawn yn dywyll, dibynnu ar lliw eich fframin chi, nhw e. Ond i fi, bydde fe'n ei fwy o synwyr bod y testyn fy hoff bethau yna yn wyn. Felly dwi'n mynd i newid y llenwi'r testyn i fod yn wyn. Gret. Nawr, dwi hefyd yn moyn bod y siap yn fwy, achos chi'n gweld mae'n torri top yr yff a'r by a'r hy na i ffwrdd. Felly dwi'n mynd i gynyddu maint y siap. Ie, dyna ni. Na fe. Fel na. Gret. A nawr mae da fi yr label na mewn bocs, yr un lliw a'r fframin. Felly allwch chi osod hwnna nawr ar y fframin. Allwch chi hyd yn oed gylch droi fe tyma bach os chi eisiau. Neu garfen syth. Os chi'n licio pethau'n daclus ac yn ei lle, lan i chi. Chi'n ei gylch droi fe tyma bach, ie. Gret. Nawr, chi'n gwybod beth fi'n mynd i wneud nawr, nag chi? Fi'n mynd i ddyblygu hwn nawr ar gyfer pob un o'r bocsys eraill. Felly dwi'n mynd i glicio ar mwy a dyblygu fel bod da fi 4 rhain. 1, 2, dyblygu, 3, dyblygu, 4.
Nawr te. O, sylwad arall. O, reit te. Ni cael bach o sens ma fan hyn nawr. Bach o synwyr yn dod o ddosbarth. Mrs Meredudd Jones fan hyn. Bore daw, fi wrth dosbarth blwyddyn 5 a 6, Meredudd Jones, Ysgol y Dderwen. Siwmai roed y cornel fyna. Lle droi'r microffon bant a gweiddi a byddwch chi'n clywed fi siwr o fod. Dydych chi'n trial e. Siwmai! Credu bod fi'n clywed chi. Ydw, fi yn clywed chi. Reit, siwmai, siwr i chi. Siwmai de. A wedyn, wel, nawr de. Siwmai, dosbarth Mrs Davies, Ysgol... Wel, mae cysylltiad gwe Ysgol y Dderwen yn cael reidad bore yma, gyda chi. Pawb ar y ffrwd few a pawb ar Adobe Express. Gwych, pob Chromebook yn cael ei ddefnyddio. Ardderchog. Croeso i chi. Right. O, fi wedi cael e-bost. Dych chi'n gweld os daw rhywun yn gweud lo yw e, neu os daw rhywbeth diflas iawn yw e. O, fi wedi cael... siwmai. Right. Dwi ddim yn gallu rhoi hwn ar y sgrin, sori, ond allai ddarllen e mas. Neges ar e-bost. Helo o Ysgol Gwain yn Ant yn y Bari. Siwr i chi lawr fyna yn y Bari. Siwr mae'r tywydd i chi. Newydd ddechrau bwrw gyda ni fan hyn. Rydyn ni'n fyw ac yn joio, ond yn methu ychwanegu testyn ar YouTube ar hyn o bryd. Dim problem o gwbl. Croeso i chi Ysgol Gwain yn Ant. Blwyddyn 5 a 6. A diolch am yr e-bost fyna. Sa'n gwybod, Mr neu Miss neu Mrs Lloyd, sa'n siŵr pwy stafi. A Lloyd, sa'n siŵr. Pwy hwnna, sori. Gret, croeso i chi. Nawr te, ni'n cwca yma nawr, mae pobl yn gweud e lo. Nawr te. Right, beth o'n i'n neud? O ie, dwi wedi dyblygu'r testyn yma i gyd, 4 ohonyn nhw. Felly chi'n gwybod beth fi'n neud nawr, dwi'n mynd i symud nhw lawr. Cylch droi. Falle roi un ar y top, un ar y gwaelod. Falle na i roi ongl bach gwahanol, falle. Dyma ni fel yna. Hyfryd. Na, mae eisiau ni newid y testyn na, ond os e. Felly, allwch chi weld pa testyn sy'n eisiau chi wrth fynd draw i fan hyn. Felly, hunan bortread yw un label. Ni wedi gwneud fy hoff bethau'n barod. Wedyn, uchafbwynt yr haf a dwi'n edrych ymlaen at ... Right. Chyn ni gael neud hwnna de. Fy hoff bethau, wedi gwneud hwnna. Right, lawr fan hyn de. Hunan bortread. Hunan dash bortread. O, hunan, dim hina. Mae hwnna'n meddwl rhywbeth hollol wahanol. Right, hunan bortread. Gret. A wedyn uchafbwynt yr haf. Uchafbwynt yr haf. Sorry, dwi'n saici teipo mae eddi. Uchafbeint. Wel, uchafbwynt yr haf. A wedyn, dwi'n edrych ymlaen at, dwi'n edrych ymlaen at. Nawr, pan o'n i yn yr ysgol, ni wedi cael stŵr am teipio dwi'n, achos oedd e ddim yn ffurfiol gywir. Ond chi'n bod beth, mae amser wedi symud ymlaen to bach. Felly, sa'n gwybod angen i bopeth fod yn rydwy. Dwi'n. Wel, lan i chi athrawon, os i chi moyn i wneud fod yn rydwy'n, neu rwy'n, croeso i chi, ond dwi'n eddygo dwi'n meddwl bod eddygo cywir i fi. Right, beth sy'n siŵr i fi nesa? O, ie, mi eisiau mynd draw yr iPad, yn se, wrth gwrs. O, pwy stan ni fan hyn? Naren! Ho, ho, ho! Mr Roberts! Blwyddyn newydd dda i tîm yr Eds, gan bawb yn dosbarth sicrmrwydden Ysgol Gorslas. Wel, siwr i chi draw fan ar Ysgol Gorslas. Lawr y hewl o Ysgol Maes y Gwendraeth, fy hen le gwaith fan yn eich ysgol newydd hyfryd godidog, yn eich adeilad newydd hyfryd. Croeso i chi, a diolch i ti, Mr Roberts. Mr Roberts a fi, gewch chi benderfynu nawr dosbarth sicrmrwydden, pwy sy'n edrych yn hyn, pwy sy'n edrych hyn na, fi neu Mr Roberts, achos o'n ni yn yr un flwyddyn yn coleg yn gilydd. A llai i ddweud nifer, sawl stori ddifur i chi amdano Mr Roberts. A gallai ddweud wrthych chi pa mor wael o'n i'n war y pêl trod. Felly, newn ni ddim gweud i'n byd gwael am bwytyn gilydd. Right, siwmai fyna, Mr Roberts. Croeso i chi dosbarth sicrmrwydden. A wedyn, Miss Owen. Miss Owen. Siwmai, plant Ysgol Gellionnen. Hei, croeso i chi, blant Gellionnen. Siwmai, siwr i chi. Diolch i chi am ymuno gyda ni ar y ffrwd fyw. Nawr gan bod ni'n cael, chymod, ni'n cael sawl sylwad yn dod yr un pryd fyna, falle bod nawr yn amser da i fi i ofyn i chi, os i chi yn gwylio ar YouTube, athrawon,
Bydde fe'n help enfawr os byddech chi'n hoffi'r fideo yma a'n tan ysgrifo i sianel yr Ysgol Digidol. Mae hwnna'n helpu ni ddangos bod y sesiynau Cymraeg yma yn boblogaidd, a bod pobl yn dod iddyn nhw, a bod ni'n cario nhw ymlaen i fynd am byth bythoedd. Felly byddwn ni'n gwerthfawrogi hwnna. Hefyd, athrawon, os i chi yn... chi ffili gweld hwnna. Ond os i chi yn digwydd bod yn mynd i fod yn postio rhywbeth ar y cyfryngau cymdeithasol, bod chi wedi cymryd rhan yn y sesiwn heddi, achos fi'n bod mae lot o ysgolion yn neud na, tyn hun, felly o pawb wrthi yn gweithio ar y Chromebooks. Wel, please tagiwch fi mewn, fel bod fi'n gallu gweld hefyd, achos fi'n dwlu gweld lluniau o'ch gwaith chi a gweld dosbarthiadau yn llawn o disgyblion yn cael hwyl. Felly, os ych chi yn postio rhywbeth ar y cyfryngau cymdeithasol, tagiwch fi mewn na llai at Ysgol Digidol neu at Meredudd neu at Meredudd Jones hefyd os ych chi'n postio ar Facebook. O hefyd, lle chi tagio at Adobe Edu. Adobe Edu, y bydd tîm addysg Adobe yn gweld a bydd nhw yn gweld bod ni fan hyn yng Nghymru ar flaen y gad ar gyfer sgiliau digidol. Felly, os ych chi'n neud rhywbeth fel la, tagiwch, hoffwch y fideo, tan ysgrifwch, chi'n mo'r holl bethau mae pobl yn gofyn i chi wneud pan ych chi'n gwylio bethau ar YouTube. Right, nôl i hwnna, a fi'n meddwl bod ni wedi cael sylwad arall eto. Wowzers, mae'n fisi mae eddi. Pwy sy'n fan hyn? Thomas, bore da, o ddiwrth, blwyddyn 6, Ysgol Iolo Morgannwg. Wel, siwmai, siwd i chi? Chi'n mo beth, es i araith fan hyn yng Nghaerfyrddin am hanes Ysgol Iolo Morgannwg, a waw, na stori ddifyr o honna te. A mae cysylltiad cryf gyda Iolo Morgannwg gyda ni fan hyn yng Nghaerfyrddin. Bydd e'n sefyll mhlas yr Ysgol yn Abergwili, dwi'n meddwl. Felly, siwmai, siwr i chi, croeso enfawr i chi. A un fach to fan hyn wedi dod mewn. Siwmai, Mr Williams, bore da o'r ddosbarth 3 a 4, Nerys Howells, Rhiannon, Ysgol Griffith Jones. Dosbarth Rhiannon, siwmai fynd fyna, lawr y Griffith Jones. Wel, chi sgolion Sir Gar yn testo'r we yma heddi, gyda sawl dosbarth yn ymuno o'r un ysgolion. Felly, croeso mowr i chi, gobeithio bod popeth yn redeg yn chwym gyda chi fyna. Right, mlaen â ni, beth i fi wneud? iPads eisiau fi wneud, na fe? Eisiau fi siapo i fyd? Ni wedi bod yma ers 20 munud. Right, testyn ar gyfer y blychau yma. Testyn, ychwanegwch eich testyn. A dwi'n teipio mewn fan hyn. Fy hoff bethau. Gret. Right, fi yn y ffont anghywir fan hyn, dwi. Mae eisiau fi gael y ffont na sydd fyna. Beth yw'r ffont hyn? Liberation Serif. Wel, na beth yw ffont mawreddog. Na mi, Liberation Serif. A wedyn, ni fi moyn sharp i hwnna, felly sgrolio lawr, sharp. A wedyn, llenwi'r sharp, dwi moyn... chi'n mo beth, lle swapo'r lliwen ar hwnna fe, achos dwi moyn y brown na. Hyfryd. A wedyn, llenwi'r testyn yn wyn. Nawr te. Nawr mae sharp dyn ni. Right, draw o ti. Mae'r lliw na'n anghywir. Mae'r lliw na yn anghywir. Hwna yw'r lliw. Right, gret. Nawr, mae eisiau dyblygu hwn. 3 dot, dyblygu. Lawr y ti. 3 dot, dyblygu. Draw y ti. 3 dot, dyblygu. Lawr y ti. Chi'n mo beth, na i ddim newid y testyn yn rhain ag un awr, achos chi'n gwybod fel i wneud na. Chi'n just yn tapo. Tap. Na i wneud un. Iawn. Na i ddim yn nhw i gyd, fel bod ni'n gallu arbed yn bach o amser yma. Hunan borgread. Mae wedi bod yn haf hir o beidio teipio, ffrindiau, na beth yw hwn. Dwi'n cofio fel i wneud unrhyw beth. Na fe, a wedyn mynd trwy bob un yn newid yr testyn fel na. Iawn? Right, mae hwnna'n iawn. Dewch i ni gael mynd mlaen te i ddechrau llenwi'r blychau yma. Iawn? Yn gynta, mae eisiau fi shifto draw i'r porwr, dewch i ni gael defnyddio, dewch i ni gael rhoi testyn mewn yn syml i just teipio rhain lan, a wedyn ewn i wneud yr celf AI olaf, dwi'n meddwl. Iawn? Right, dwi'n mynd i ddyblygu'r testyn D yma ar y top eto, chi 3 dot, dyblygu. Lawr o fe. Cofiwch mae eisiau yw'n ddod i'r blaen. Nawr allech chi ddeglicio right click a dewis dwy'n i'r blaen.
ar hwnna. Ar Chromebook, chi'n gallu gwneud right-click wrth clicio gyda'r 2 fis ar agor, fel bod chi'n gwneud arwydd heddwch, peace man. Os chi'n gwneud 2 fis ar agor a clicio ar y trackpad, mae hwnna'n mynd i agor y ddewislen yma, 2 i'r blaen. Neu, wrth gwrs, allwch chi just clicio arno fe a llusgo fe lan i top y stack heinau ar yr ochr dde. Right, lawr o hwnna. Nawr, beth yw'r pethau chi'n disgwyl mlaen iddyn nhw? Beth yw'ch hoff bethau chi? Wel, y hoff bethau yw pel droed. Pel droed. A dwi hefyd yn hoffi symud lawr. Chwarae drymiau, chwarae'r drymiau, a hoff fwyd i yw, mae'n anodd, hoff fwyd yw pasta. Meddwl, ife, credu tawe. Right, nawr, dwi eisiau rhywun fod yn rester o 3 pheth wedi rhifo. Felly, chi'n gweld, gyda'r bocs testyn yma wedi ddewis, allai glicio draw fan hyn, ar yr bottom yma gyda'r llinellau pwyntio bwled. Os dwi'n clicio hwnna, mae wedi rhoi pwyntio bwled i fi. Os dwi'n clicio hwnna fe to, mae wedi rifo nhw i fi. Nawr, pan ych chi'n cael rhestr fan hyn wedi rifo, mae'n gwneud lot fwy o synwyr bod y testyn wedi alunio i'r chwyth. Felly, dewch chi ni gael gwneud hwnna, clicio nôl ar hwnna, a dwi'n mynd i alunio hwnna i'r chwyth. Chi'n gweld y bottom alunio fan hyn drws nesaf i'r un sy'n troi fe mewn i'r rhestr. Hyfryd. Right, dewch chi ni gael rhoi hwnna i le. Gynyddu maint hwnna tymed bach. Felly bod ni'n rhoi lluniau neu conner o'n fan hyn nes ymlaen. Felly, na i ddim wneud e'n rhy fawr. Right. Nawr bod fi'n gwneud hwnna, allai ddyblygu hwn. Dyblygu. Lawr o fe. Beth oedd uchafbwynt yr haf? Wel, just un peth sydd fan hyn. Felly, dwi ddim yn moyn rhestru fe. Felly, na i glicio fan hyn eto, a mae'n cael gwared. Chi weld, mae hwnna'n mynd symud rôm yn cylch. Pwyntio bwled, rhifau, dim byd. Pwyntio bwled, rhifau, dim byd. Felly, dwi'n moyn dim byd fan hyn. Wel, uchafbwynt diwedd y haf i fi oedd cael sglodion lawr ar drath gan Steffan. Os chi wedi bod i drath gan Steffan, mae yna cabin fyna yn gwerthu sglodion. Yn meddwl mae'r un yw sglodion gorau'r byd. Fi'n eitha siŵr. Iawn? Felly, sglodion ar draeth gan Steffan. Sglodion ar draeth gan Steffan o siop Floris. Neud hwnna'n fawr, na fe. Gred. A nawr, dwi'n mynd i ddyblygu hwn eto. Dyblygu'r un gyda rhifau. Dyblygu, achos mae'r rhifau yna mynd i fod yn ddefnyddio lawr y gwaelod. Dwi'n edrych ymlaen at... Nawr, beth yw'r pethau chi'n edrych ymlaen atyn nhw yn y flwyddyn ysgol newydd yma? Falle bod chi'n edrych ymlaen at... falle bod chi'n gwybod bod chi'n mynd i fynd ar trip i'r rwle, neu falle bod chi'n mynd i gwersi nofio. Gwersi nofio. Ie, gwersi nofio. Falle bod chi'n mynd ar daith i'r rwle, chi'n gwybod, yn barod, tymor hyn. Neu falle bod chi'n mynd i fod yn gwneud sioe nadolig. Sioe nadolig. Falle bod chi'n barod yn edrych ymlaen ar gyfer diwrnod Mabel Gampau. Diwrnod Mabel Gampau. Neu falle bod chi'n mynd i Langrannog, Felly, chi'n gweld, wrth bod fi'n ychwanegu rai, mae'r rhifau yna'n cael ei ychwanegu yn automatig. Mae rhyw 4 peth yn ddigon fyna fydda ni'n dweud, a wedyn dwi'n jyst mynd i gynyddu maint hwnna eto. Woo! Enfawr! Just i lenwi'r bocs na. Iawn. Felly, newch chi'r un peth na re, a dwi'n mynd i symud draw i'r iPad i lenwi rhain lan. Reit de. Ni wedi cael helo arall. Siwmai bore da o flwyddyn 6, Ysgol Bro Ogwr. Siwr i chi fyna, Ysgol Bro Ogwr. Croeso mawr i chi i'r sesiwn blwyddyn 6. Wff, chi yn blwyddyn 6. Y flwyddyn ola na. Wff. Nawr te, mae cyfrifoldeb i chi nawr. Chi yw top yr ysgol. Ysgol chi fod yn esiampl da i bawb arall yn yr ysgol blwyddyn 6. Dangos i nhw siwt i fi ofio. Right, a fi wedi cael e-bost hefyd. Gallwch chi gael checo os taw neges yw neu felly bil yw e. Nage, e-bost yw e. Siwmai,
Ys Jones wedi hala e-bost i fi. Helo, o ysgol, T Llew Jones. T Llew Jones. Hei, nawr de, sôn am T Llew Jones. Fi'n neud yn dda iawn gyda fy nhangiadau heddi, tangents i heddi. Sôn am T Llew Jones, ysgol T Llew Jones. Mae sesiwn dyn ni yn dod lan ar gyfer diwrnod T Llew Jones. Iawn? Felly, fi'n siŵr bod ysgol T Llew Jones yma'n cymryd ran yn sesiwn diwrnod ysgol T Llew Jones. Felly, os i chi moyn gweld pa sesiynau eraill sydd i gael, mae ar y ffurflen cyfrestru. Felly, athrawon, ewch chi ar weinwyr.express.cymru a fyna allwch chi weld pa sesiynau eraill sy'n dod lan. Mae e'n mynd â ni lan i hanner tymor, sy'n hen ddigon bell, wedyn ni, ond ni wedi sgetio mas beth ni'n neud am gweddill i flwyddyn. Ond allwch chi gyfrestru gyfer sesiynau lan nes hanner tymor hydref. Felly, ewch chi fyna. Os chi moyn gwybod beth sy'n dod lan yn fuan iawn, wythnos nesa, can ni, sgwlwch. Wythnos nesa, mae da ni hyfforddiant lefel 1 i athrawon, unrhyw staff ysgolion, dim disgyblion fan hyn, sori blantos, ond athrawon neu staff, os licech chi ddod a cael dysgrif datblygu proffesiynol, lefel 1, mae hwn ymlaen prynawn di Mercher nesaf ar ôl ysgol 4 o'r gloch nes hanner i 5. Llwch chi gyfrestru gyfer hwnna wrth fynd i ace.express.cymru, mae ar y gweilo fan hyn, ace.express.cymru, iawn. A wythnos nesaf, dydd Gwener nesaf, mae hi'n ddiwrnod Rôl Dal. Felly mae yna wers fyw arall fel hwn heddi ar gyfer diwrnod Rôl Dal dydd Gwener nesaf. Felly blantos, os ych chi moyn cymryd ran, os ych chi ddod i'r wers fyw diwrnod Rôl Dal, haslwch eich athrawon a gwedwch wrthyn nhw i gyfrestru ar y daflen ar weinwyr.express.cymru. Right e, good plug fyna. Nawr te, nôl â ni. Lein ni fan hyn, nôl i'r sgrîn. Beth yw hwnna? Bant ar banner na. Bant y ti. Right te. Iawn. Mae hwnna di wneud. Right, a fi draw i'r iPad i wneud hwn yn chwym nawr te. Chi'n bod beth yw'r broses? Tapio ar y bocs testyn na sy ar y top. 3 dot. Dyblygu. Lawr a fe. Pan i fi'n neud na, mae'n shift o draw bob tro. Right, ni ddewis hwnna, mi'n llusgo hwn lan i'r top. A nawr, allai symud hwnna lawr i y bocs fan hyn. Gret, na fe. A wedyn, dyblygu eto, dyblygu eto, lawr o fe. Na fe. Nawr, sa'n mynd i deipo mewn yn rhain i gyd ar yr iPad nawr, achos chi'n gwybod fel i wneud e. Iawn? Na i wneud yr un cyntaf a rhoi rhifau, jyst fel bod ni'n gweld fel i wneud hwnna. Felly tap ar hwn. A nawr, na i gagwar ar hwn i gyd. A wedyn hwn yw fy hoff bethau. Iawn. Felly jyst yn dal lawr ar y backspace fan hyn i ddileu'r testyn ma. Fy hoff bethau yw, neu fi'n droed lawr, chwarae drymiau, chwarae'r drymiau, lawr y linell nesa, pasta. Right, a mae hwn angen i hwn i fod yn rhestr, felly chi'n cofio lawr yn pwyntio bwled, neu rhif, gret, na fe. Wps, yn gwybod wedi rhifo'r cwbl lot fyna. Just yr un cynta. Na fe. A mae eisiau lunio hwnna i'r chwyth. Hyfryd. Gwych. Na fe, fel na. Felly chi'n gwybod fel neud ar yr iPad nawr. Sa'n mynd i neud ar yr iPad nawr. Achos chi wedi gweld fi'n neud unwaith o barod. Right. Iawn. Be sy'n nhw nesa yw yr hunan bortread. Hwn yw'r uchafbwynt. Hwn yw'r peth gorau fi'n credu ar y dafle yma. Mae hwn yn mynd i fod yn gret. Right, nôl â fi i'r poror. Okidoki. I fi yn mynd i glicio ar cyfryngau ar ochr chwyth. Cyfryngau ar ochr chwyth.
lan ar top, i fi'n mynd i lluniau, a dwi eisiau dewis testyn i ddelwedd. Testyn i ddelwedd. Right, a dwi moyn ffitio yn yr blwch yma sydd fi wedi'n ar gyfer hunan portread. Felly mae ar i fyny yn mynd i wneud fwy o synwyr fan hyn, dwi? Ar i fyny. Right, nawr te. Fan hyn mae eisiau chi, ffrindiau, i ddisgrifio eich hunan. Iawn? Felly fi'n mynd i ddweud bachgen. A wedyn talmod llawn. Felly torron ni'n lan gyda y talmod llawn, y disgrifio yma. Iawn? Felly bachgen. Right, beth arall? Gwallt. Byr. Brown. Gwisgo sbectol. Gwisgo sbectol. Nawr te, gwisg ysgol, gwisg ysgol, gwisg ysgol, gwyrdd tywyll. Fel y wisg ysgol oedd yn gadael tŷ ni fan hyn heddi, gwisg ysgol, gwyrdd tywyll. Dewch ni weld beth mae hwnna'n yn creu ni, iawn? Achos chi'n ni wastad mynd nôl a chwnegu fwy o wybodaeth fan hyn os ni'n moyn. Nawr, cyn bod fi'n clicio ar cynhyrchu bottom glas ar gweiliod, dwi yn mynd i fynd mewn yn yna a meddwl am felly thema neu effaith. Nawr, yn y themau, chwiliwch am rhywbeth i chi'n hoffi. Nawr, felly bod chi, os chi'n hoffi Minecraft, felly byddwch chi'n hoffi celf pixel. Neu os chi'n hoffi gwaith celf, graffiti, celf digidol, beth ydy stampio. Mae mwy o ddewisiadau fan hyn hefyd, dim jyst y themau, chi'ch chi fynd mewn i dynyddiau, cysyniadau, symudiadau ac yn y blaen. Dwi'n mynd i fynd am, a os ych chi ddim yn siŵr beth i wneud, fydde ni yn argymell bod chi'n mynd i cartoon. Iawn? Felly themau cartoon. A nawr fi'n mynd i glicio'r cynhyrchu. A lawr y gweilo fan hyn nawr, mae'n mynd i roi 4 canlyniad i fi o ddarn o waith celf newydd sbon. Dyw e ddim yn chwilio am hwn, mae'n newydd sbon yn ôl y prompt dwi wedi teipio. Mae'r hynna'n wych, neu mae'n wych, ardderchog. Chi'n gwybod beth? Mae hwnna'n yn disgwyl eitha tebyg i fi, ond licen i bod y Cris yn felyn. Felly, dewch i fi gael mynd nôl lan, a na i roi mewn hyn, gwisg ysgol gwyrdd tywyll, brawddeg newydd, Cris melyn. A traw fi wrthi, beth i fi moyn y cefndir? Falle bod fi moyn coed derw yn y cefndir. Iawn, falle os oes rhywbeth adnabyddus o amgylch eich ysgol chi neu yn eich ardal chi, allech chi i osod hwnna fel cefndir. Neu lan i chi, beth chi'n moyn, falle bod chi'n moyn rhyw gastell yn y cefndir. Chi dewch chi'n gweld nawr, dyle hwnna fod yn rhoi Cris melyn i'r cymeriad, a gobeithio bod fi'n hefyd yn mynd i weld... gwych! Mae bychan lan edrych bach rhy hen wedyn ni, ond mae hwnna yn ardderchog. Felly, dwi'n mynd i ddewis hwnna, a mewn â fe. A dwi'n mynd i osod hwnna nawr mewn yn y petrial yma fan hyn. A allwch chi fynd nôl ymlaen, gwybod chi moyn lan fan hyn i'r sbardyn, a bydd ni'n galw hwn, y disgrifiad, y sbardyn, a ychwanegu mwy o wybodaeth. A'r mwyaf o wybodaeth i chi'n rhoi fan hyn, mwyaf o fanylder i chi'n rhoi yn y sbardyn yna, gorau bydd eich canlyniad terfynol chi. Iawn, ond fi'n hapus iawn da hwnna. Mae'n yn debyg iawn fydden ni'n gweud i beth o'n i'n disgwyl pan o'n i'n grwt ysgol. Oedd dim gwisg ysgol lliw hyn da fi, ond na fe. Right, iawn. A fi draw nawr te i'r iPad i wneud yr un peth, achos fi'n siŵr bod chi fysi nawr wrthi yn wneud hwn a chi moyn fwy amser yn wneud e. Right, dyma fi ar yr iPad, jyst dangos bod fi'n gwneud gwmwys un peth, cyfryngau, lluniau, testyn i ddelwedd, ar i fyny, a nawr mewn fan hyn, bachgen, gwisg ysgol, gwyrdd tywyll, gwisgo sbectol, fi'n gwybod, yn dal
trwmped, felly bod chi'n moyn rhoi rhywbeth pwysig, rhywbeth chi'n hoffi wneud yn yr ysgol, pêl droed, neu'n dal pêl, neu'n dal ffyn taro drymiau, drumsticks, neu rhywbeth fel yna. Chi'n ei wneud hwnna, dal trwmped, a wedyn, chi'n meddwl beth ai am wahanol dechneg trwy'n, felly ai am, papur heinog, just yn licio papur heinog, a wedyn cynhyrchu. A gewch ni gael gweld. Sa i wedi rhoi'r Crys melyn mewn mynd nawr, a sa i wedi gweud am y cefndir chwaith, ond chi'n meddwl, mae'n neis bod e'n wahanol ar yr iPad a ar y poror, da fi. Ni'n cael gweld, dyma ni, cool, na fe, mae'n dal y trwmped fyna. Mewn o fe, nes i ddim gweud gwallt brown chwaith, da fe, felly, ond mae hwn yn ddigon agos. Ardderchog, cool. Right. Iawn, wel dyna chi de, i chi nawr wedi creu delwedd. Gobeithio sy'n edrych yn weddol. Chi'n bod, sy'n eisiau bod yn edrych gwmws fel chi, oes e? Na pan fi licio'r cartŵn, achos wedyn dwi ddim yn mor bwysig bod yn edrych fel chi. Right, beth sydd wedi ar ôl i wneud yw ychwanegu ambell i ddelwedd mewn, fel siapau mewn. Mae eisiau fi gael 7 arrow yn cyrlio i lawr o'r dot yma arno i fi fan hyn. Felly, dewch i ni gael mynd... sori, sa wedi switcho draw i'r poror. Dere na'r Jones, dere. Right, fi moyn, o'r dot yma fan hyn, dwi eisiau 7 arrow yn cyrlio lawr i ddangos fy hun i. Felly, dwi'n mynd i fynd i elfennau ar y chwith, a dwi'n mynd i chwilio yn eiconau am arrow. Arrow. Yn yr eiconau. Nawr eto, llwch chi ddewis, mae hwnna'n mynd i weithio, mae hwn yn mynd i weithio, mae hwnna'n mynd i weithio. Felly, sgrolwch trwyddo, dywyswch chi, ni chi'n hoffi. Iawn, dyn ni ddim yn moyn bod gwaith pawb union yr un peth, ydyn ni. Felly, dywyswch rhywbeth, i chi'n hoffi, mae hwnna'n mynd i weithio'n iawn. Chi'n moyn bod rhyw fath o gromlin yn fe, rhyw fath o curve yn fe, fel bod ni'n chi dod mas o ochr yr a lawr. O hwnna'n ni'n cool yn dweud, mae'n neud loop the loop. Fi'n licio hwnna. Fi'n cadw fynd, mae hwnna'n mynd i weithio. Fi'n licio'r un ma, fi'n licio hwn. A fe, mewn o fe. Nawr, mi eisiau chi nawr i ddewis pa un o'r lliwiau sydd ydych chi'n barod sy'n mynd i weithio orau fan hyn. Nawr, i fi, dwi'n sicr mae'r un lliw a'r testyn a'r amlinell hyn, y porffor na sy'n angen yna fi. Ond triwch ddefnyddio lliw sydd ydych chi'n barod. Os nad yw'n gweithio, yna, chi'n bod, byddai chi ddewis lliw gwahanol, bydde. Ond os ych chi'n gallu, mae eich dyluniad chi'n mynd i fod llawer yn well os ych chi'n ail ddefnyddio lliwiau. Right, nawr te. Be fi moyn nawr yw, just bod hwnna'n cyrlo bant o'r mewn ongl sy'n neud synwyr, ond sydd ddim yn falle mynd dros wyneb yr cymeriad. Rhywbeth fel yna yn gweithio yn gret. Iawn, a beth fi'n ei wneud nawr yw mynd nôl mewn i'r eiconau a chwilio am luniau o bethau allai dotio amgylch y lle. Enghraifft, sglodion. Nawr de, fi'n siŵr felly bod rhaid fi chwilio am fries. Achos mae Adobe Express yn app sy'n dod o America, mae rhaid i fi fynd am fries. Yn lle chips. Os fi'n rhoi chips, bydd eithaf siŵr fod rhoi creision i fi. Yep. Na fe, na'r Americanwyr i chi. Iawn, a chip sglodion cyfrifiadurol yw'r yna. Felly, eisiau fi chwilio am fries, fyna, dwi'n ddim cweit yn edrych fel yr sglodion fi'n cael Trathion Steffan, ond dim ot. Iawn, a nawr, chi'n gweld, mae'n barod wedi gosod yn y lliw cywir, yr un lliw yma. A chi jyst yn mynd i osod nhw, meddyliwch am eich ongl falle. Gwych, right. Os dim eisiau un ar gyfer popeth, iawn, sy'n rhaid chi gael un ar gyfer popeth, ond un y ddoi byth. Felly lle i chwilio nawr am, a fi'n ôl i'r eiconau a chwilio am football. Na, dwi'n mynd i gael un siap American football. Na, oce, dyma ni, hwnna'n iawn. Mae'n iawn, mae popeth yn iawn. So mi eisiau fi ysgrifennu llythyr crac i Adobe am pêl-drod. Right. Felly yna ni pêl-drod mewn yna. Lawr fan hyn wedyn, falle, mynd i Langrannog. Beth i fi'n licio, fi'n licio popeth am Langrannog, ond beth yw'n hoff beth i'n Langrannog? Mae hwnna'n anodd. Fi'n licio hwnna ar y quad bikes, fi'n licio hwnna ar y trampolin.
Chwilio am trampolin. Trampolin. Trampolin! Ie. Yeah. Na ni. Gwych. Lawr o hwnna. Cilch droi hwnna tymed bach. Ie. Yeah. A wedyn, beth am just nofio? Swimming. Swimming. Hyfryd. Iawn. A chi'n gweld, yn defnyddio'r un lliw na, a mae'n jyst yn rhoi dyluniad, gwell dyluniad i chi wrth ddefnyddio'r un lliwiau. Gwych. Right, draw i'r iPad te. A i ni just abenni hwnna. Mae 10 munud ar ôl da ni o'r sesiwn, felly ni'n neud yn iawn ma. Fi ar yr iPad, dyma fi. Felly dwi'n mynd i elfennau, i eiconnau, a dwi'n chwilio gynta am arrow. A dewis un dwi'n hoffi, dyma ni, fan hyn, fine. Dwi'n mynd i fynd am lliw. Pwy liw a fi am? Ie, I am y brown na, ie. Siwr bach cael fan hyn. Na i, gred. A nawr mi eisiau fi ddod mewn ar yr eiconnau eraill, felly lle i fynd am pasta. Pasta. Gret. Pain. Hwna'n edrych fel llanas, hwnna'n edrych gorau felly. Hwna'n edrych fel noodles, dim pasta yw hwnna. Pwy sy'n bita spaghetti gyda chopsticks? Falle mae rhywun yn. O na i, neith y tro am hwn. A wedyn hyn newn ni am... so newid y testyn, dim ots. Na i fynd am swimming lawr fan hyn, felly elfennau a swimming. Chwilio. Da i mewn ar un. Na fe, chi'n gweld, unwaith chi wedi gosod lliw i'r eicon cynta, mae rai newydd sy'n dod mewn yn y lliw cywir yn barod, nag un nhw. Na fe, ffain. Popeth yn iawn o hwnna, hwnna'n gweithio yn gret. Right, nawr, i ni wedi gorffen ran cynta y weithgaredd. So nawr i ni yn mynd i fod yn ychwanegu tymed bach o animeiddiadau iddo fe. Felly, i wneud hwnna, be licen ni yw cadw'r daflen hyn fel ma fe, rhag ofn bod fi moyn argraffu hwn, chos fi'n siŵr felly bod rai o'ch athrawon chi moyn argraffu hwn, roi mewn ffail neu rhywbeth fel yna. Iawn? Os i chi moyn argraffu fe, na gyd sy'n chi'n neud i clicio ar y botwm lawr lwytho. Pidwch yn neud y nawr, blandos. Ond os mae'ch athrawon chi moyn, chi'n clicio ar lawr lwytho fyna, llwytho i lawr. A os ych chi'n mynd i argraffu PDF sy'n ore, PDF sy'n argraffu ore, llwytho i lawr, a mwynhau mynd i lawr lwytho hwnna fel ffeil allwch chi argraffu'n hawdd. Right, nawr de, i animeiddio fe, be ni'n mynd i wneud yw dyblygu hwn i dudalen arall, a wedyn ni'n mynd i ychwanegu gwefusau i'r cymeriad, le allwch chi animeiddio'ch llais yn dweud am y pethau chi'n disgwyl mlaen. Mae hwnnw'n mynd i fod yn lot o hwyl. Felly, i ni fynd mlaen i'r ail ran, cliciwch ar ychwanegu ar y top, a wedyn dyblygu. Okay? Ychwanegu, dyblygu. Ych chi'n gweld nawr fi ar dudalen 2. Iawn? A lle fi nôl i dudalen 1 wrth glicio fan hyn, dudalen flaenorol. Dyma ni fi ar dudalen 1 allan o 2. A lle i glicio mlaen fan hyn i fynd mlaen i dudalen 2. Felly ar yr ail dudalen, ni'n mynd i animeiddio gwefusau a roi nhw ar y cymeriad yma. Iawn? Mae hwn yn hwyl. Right, felly cliciwch ar cyfryngau ar y chwith, a tro ma cliciwch ar fideos. A chi'n gweld, mae newydd ar y porwr, dyw yn ddim ar yr iPad, byddai'n dangos i chi fel wneud ar yr iPad. Nawr, mae da chi fan hyn animeiddio cymeriadau bita. Cliciwch ar hwnna, a mae'n agor y panel hyn. Fi'n siŵr chi wedi gweld hwn o'r blaen. Nawr, yn yr animeiddio cymeriadau, cliciwch o dan nod, cerwch chi categori fan hyn, sgroliwch lawr, a ni yn moyn ceg yn unig. Ceg yn unig. Achos mae dan ni'n cymeriad yn barod chi wedi creu yn defnyddio AI. Right. Nawr te, dywyswch geg addas. Iawn, fi'n mynd i fynd am gwefusau coch chwith. A wedyn, cefndir. Mae'n bwysig bod chi'n dewis cefndir tryloiw, dim cefndir. Iawn. Felly nod, dywyswch geg i chi'n hoffi. Whoops. A wedyn cefndir tryloiw.
A dyma ni, dwi'n mynd i recordio nawr. Nawr, os ych chi mewn ystafell ddosbarth swnllyd, just ticiwch hwn, gwell a lleferydd, a pwyswch mlaen at eich dyfais, a fydd e'n cael gwared ar sŵn pawb arall sy'n y dosbarth. Mae'n hyd a lledrith. Right, mynd i recordio nawr rhywbeth sydd da fi lawr yna. Felly beth dwi'n edrych mlaen i wneud, neu uchafbwynt yr haf efallai. Dyma ni, clicio recordio, mae'n cyfri lawr y dri, a wedyn byddai yn siarad a clicio i orffen. Shwmai, fy enw yw Meredudd Jones. Uchafbwynt yr haf i fi oedd bwyt disgyblion ar draeth Llan Steffan, ond dwi'n hapus iawn i fod nôl yn yr ysgol. Na fi, clicio wedi gwneud, a mae hwnna... fi ar yr iPad. Fi ar yr iPad. Pam sa'ch chi wedi gweithio fi, boys? Fi ar yr iPad. Right. Nes i fi'n neud ato. Right. Na fi'n ato. Right. Dyma fi. Sa'ch chi wedi gweld, fi'n dyblygu'r dudalen i dynod. Chi'n rhoi lan hwnna i. I dyblygu'r dudalen, i clicio'r ychwanegu a dyblygu fan hyn. Iawn? A chi'n gweld mae'n rhoi ail dudalen i fi. Ffili credu bod fi heb switcho nôl. Right. A wedyn o dan cyfryngau ar y chwith, mae da ni fideos, animeiddio cymeriadau, a wedyn nod ceg yn unig, dewis gwefusau coch chwith i fi wedi gwneud, cefndir tryloiw. Sori am hwnna, boes, o'ch chi'n edrych ar yr iPad am spel fyna. Right, a nawr, allwch chi dicio gwella lleferydd os ych chi eisiau, os ych chi mewn stafell swnllyd. Troi hwnna mlaen, ond dwi ddim, felly na i droi fe bant. A wedyn recordio i ddechrau recordio. 3, 2, 1... Shwmai, fy enw yw Meredydd, a fe chafbwynt i dros y haf oedd bwyt disgyblion ar draeth Llan Steffan, ond dwi'n hynod o falch i gael bod nôl yn yr ysgol gyda fy ffrindiau. Clicio wedi gwneud. Right, nawr, mae hwnna nawr yn mynd i animeiddio'r gwefusau yna i matcho fy llais i. Iawn, a chi siŵr o fod yn gweithio mas beth i fi mynd i wneud gyda'r gwefusau yna, fi mynd i roi nhw ar wyneb y cymeriad i ni wedi creu. Iawn? A mae hwn yn mynd i fod yn tipyn o hwyl. Right. Felly bod chi'n fysi yn recordio fyna nawr, felly na i dyweli tyma bach. A gofyn bod fi ar eich llais chi. Right. Nawr gwefusau fyna, a nawr allai symud nhw, a roi nhw ar y cymeriad sydd â fi fan hyn. A nawr ar y gwaelod, os dwi'n clicio chwarae lawr fan hyn, Shwmai, fy enw yw Meredydd, a fe chafbwynt i dros y haf oedd bwyt disgyblion ar draeth Llan Steffan, ond dwi'n hynod o falch i gael bod nôl yn yr ysgol gyda fy ffrindiau. Right, hwnna'n briliant. Mae hwnna'n wych. Right, nawr, peth nesaf sydd da ni, mae da ni 2 funud ar ôl. Iawn, felly, na gyd sydd ar ôl dy fi ddangos i chi yw, ar y dudalen yma, yw i ychwanegu cerddoriaeth, iawn, felly ewch chi sy'n. Allwch chi chwilio lawr fan hyn trwy'r gwahanol gerddoriaeth sy'n gael. Felly, nes i ychwanegu hwnna, days. Os chi'n clicio ar y botwm chwarae, neith e ddangos eich chi, iawn? Fel hyn. I fynd draw. Lawr o chi, os chi eisiau. Felly, os ych chi wedi dewis yr un i chi'n licio, bach o ref fel la, chi'n clicio arno fe, chi'n gweld mae wedi ychwanegu hwnna nawr lawr fan hyn ar y llinell amser. Nawr, bydd lefel y sain a lot ry uchel, iawn? Sy'n eisiau fe ar 100%, os e? Felly, na iddo lawr ar gerddoriaeth i rhywbeth fel 10, fel bod y llais yn fwy clir. Nawr, os chi'n rhoi hwnna i fynd. Shwmai, fy enw yw Meredydd, a fe chafbwynt i dros y haf oedd bwyt disgyblion ar draeth Llan Steffan, ond dwi'n hynod o falch i gael bod nôl yn yr ysgol gyda fy ffrindiau. Right, gret. Beth olaf fi'n mynd i wneud te, ni wedi amseru hwn yn gret, yw animeiddio'r eiconau. So'r bel drod ma, clicio arno fe, os na i fynd i animeiddio, Llwch chi benderfynu, reit, fel i fi moyn y bel ma i gyrraedd. Felly bod fi moyn iddo fe i tymblo mewn, na fe, mae hwnna'n berffaith. A felly bod fi moyn iddo fe i bwnsio lan y lawr, felly, ie, can ni, bwnsio lan y lawr, tra bod y fideo yn chwarae.
Sglodion, fel i fi moyn nhw'n eiddo mewn, felly bod fi moyn reina i godi lan. Wps. Godi lan. Ie, fel hyn. A felly bod fi moyn iddo fe i just i grynu felly. Tra bod y fideo chwarae. Nofio, wel, nofio, beth am i ni gael yn llithro mewn, ond bod yn bobio. Na ni. Fel bod e'r dŵr. Iawn, a nawr os i fi yn chwarae hwn. Shwmai, fe nhw i Meredydd, a fe chafwyd i dros y haf oedd bwyta sglodion ar draeth gan Steffan. Ond dwi'n hynod o falch i gael bod nôl yn yr ysgol gyda fy ffrindiau. Gwych, a na fe, ni wedi nawr ychwanegu gwefusau wedi animeiddio gyda'ch llais chi fel troslais, cerddoriaeth cefndirol, a hefyd ni wedi animeiddio'r eiconau. Os ych chi moyn rannu hwnna, byddech chi ddim yn argraffu hwnna wrth gwrs, achos byddech chi'n colli'r holl sain a symudiadau. Y peth gorau chi'n ei gyda hwnna yw, allech chi lawrlwytho fe fel ffeil MP4, MP4, allech chi roi hwnna wedyn mewn i Google Drive neu fy ffeiliau J2E, neu ble bynnag i chi'n cadw'ch stwff. Neu, allwch chi glicio ar rhannu, iawn, rhannu, a creu dolen gweld yn unig. Be mae hwnna'n mynd i wneud yw cyhoeddi fe i'r we. Mae'n mynd i roi fe ar dudalen we. A unrhyw un sy'n clicio ar y ddolen na wedyn, bydd nhw'n cael gweld eich dyluniad chi gyda'r fideo'n chwarae. Mae'n cymryd ychydig eiliadau i wneud hwnna, felly falle bod fi ddim yn mynd i gallu dangos hwnna i chi right nawr. Ond i bai bod e'n popo lan yn y 5 eiliad nesaf. 5, 4, 3, 2, 1... Nag yw. Right, na fe. Ond gewch chi ddolen fyna, allwch chi rannu ag pobl wele. Felly mae sawl ffordd chi o rannu eich fideo i chi wedi cynhyrchu. Right, ffrindiau, i fi wedi mynd munud a hanner drosto. Mae ddeiwch i fi. O, na fe, mae'r ddolen. Na fe oedd e werthech. Yni, chi weld copio'r ddolen. Allwch chi ddanfon hwnna i'ch athrawon. Fel bynnag mae athrawon yn casglu gwaith mewn wrthych chi. Na fe, a dyma ni wedyn, ty pryd mae rhywun yn dilyn cynnu chi gweld. Mae nhw'n chi dod i hwn, tudalen 1 yw just y poster, a wedyn wrth sgrolio draw i tudalen 2, a troi'r volume i fyny, wedyn byddwn nhw'n gallu gweld... Na fe, shwmai fe nhw i Meredydd, a gweld wedi cyhoeddi ar y we. Lot o hwyl. Right, diolch yn fawr i chi, ni wedi bennu. Cofiwch athrawon bod cwrs lefel 1 mlaen gyda ni wythnos nesaf, felly os ych chi moyn dod i hwnna, cofrestrwch wrth fynd i ace.express.cymru. Mae da ni wers, fyw, rôl dal, di Gwener nesaf, felly cofrestrwch ar gyfer hwnna wrth fynd i arweinwyr.express.cymru. Bydd e-bost yn o bas i bawb sy'n cofrestru prynawn ma gyda'r tystysgrif a hefyd gwybodaeth am sut i weithio tuag at hawlio eich parti pizza. Cofiwch os ych chi'n postio rhywbeth ar y cyfryngau cymdeithasol, please tagwch fi mewn achos fi'n dwlu gweld y gwaith i chi wedi bod yn neud. Right diolch am ddod nôl i'r un gyntaf. Ath e'n o'r ceir, ath e'n weddol dy fe am y tro gyntaf. Wel, yn obviously switcho nôl o'r iPad i'r por o'r do, nes un camgymeriad. Ond chi'n bod, o'n i'n meddwl wneud beth i ddeg eddi. Felly, ddim rhy wael. Diolch enfawr am sylwadau. Joio clywed pwy sy'n ymuno gyda ni ac o ble, achos fi'n nosi iawn. Right, welai chi ar un nesaf cyn bo hir. Hwyl am nawr, joiwch gweddill y diwrnod a gweddill i'r wythnos. A welai chi to, hwyl fawr.